Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ƀing gơmơi mơđung tơlơi yơh tơlơi. Ră anai lu mơta kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan ñu kơnah hơdră, laih dơ̆ng pơčut, laih dơ̆ng lu mơta kơ ñu huĭ hyưt, laih dơ̆ng tui duah kiăng sem mă ƀing pơđung asăp tơlơi yơh tơlơi anai. Yua anŭn kâo kiăng tơña ih kơ anai, yua hơget lĕ Yuan lĕ ñu hil biă mă yơh, kơ ta pơhiăp đĭ tơm bruă kơ ñu ngă ƀu djơ̆. Tui ih ƀuh đa Kuing, ƀôdah ñu tơm kâo, ƀôdah ñu tơm Y Thanh, lĕ đồng bọn hiư̆m pă tui ih ƀuh tơlơi anai. Snăn, kâo tui hluai kâo ƀuh snei. Djŏ ñu ăl kơ drei anŭn, kơ drei ôh, tơ̆n drei ôh, ăl mơ̆ng tŭ anai tơ pơtô. Ênuk thŭn 1975, anai ñu brô, mlan 3, hrơi 3 mlan 3 thŭn 1975 dih. Hlơi ƀu tui ñu ôh. Ñu čăm met wa drei đĭ gơ̆ng kơ. Čăm ƀing thê kơnua. Laih ñu iâu ƀuôn sang brei dlăng. Ñu brei anŭn lăm gương ñu lĕ anŭn. Brei huĭ mpŭ kơ ñu. Brei tui hluai ñu. Anŭn truh anai hĭn msĕ si drei dŏ pơ Thái Lan anai anŭn. Drei blŭ tơlơi ñu tơjuă ngă sat anăk Đêga drei msĕ si tơ ƀuôn Em Tă hrơi 21, mlan 4. Ƀiădah anai hĭn si ngă, ñu laĭ tơ̆n, ñu laĭ chủ mưu. Msĕ si ñu laĭ Y Quynh, ƀuôn Dap Y Quynh ñu pô ngă YouTube lŏ. Kơ tơlơi ñu pia đấu tranh. Đấu tranh. Anŭn anai hĭn msĕ si ñu đăng đĭ hlăm Y Quynh, ƀuôn Dap. Mrâo anai ñu đăng. Mrâo anai jing hrơi 14, mlan 8 thŭn 2023. Ñu čih tui anai ñu laĭ đặc biệt quyết định truy nã. Anŭn tơlơi anai quyết định truy nã anai kâo ƀuh anŭn msĕ si Đảng Cộng sản Việt Nam anŭn. Ñu pia anŭn hlơi pô ñu čang brei mâo tơlơi soh, ñu mâo, ñu dưm mă. Msĕ si anŭn, tui si kâo ƀuh anŭn tơlơi anai msĕ si Yuan pia anŭn, ñu mâo quyền, mâo chức. Ñu či čang ngă, ñu ngă yơh. Anŭn Đêga drei mâo quyền mâo chức ôh anŭn jing drei, đương nhiên là drei thua kơ ñu. Ñu jum čeh, jum jing mă, anăk Đêga drei. Snăn, anŭn kâo ƀuh, msĕ si anai kâo čih tui anai ñu đa. Ñu pia, ñu vừa cướp của mà vừa la làng. Niêm đă dŏ tai, ñu mă lŏn anăk Đêga drei mơ̆ng thŭn 1975. Mơ̆ng hrơi 3 mlan 3 thŭn 1975, truh kơ hrơi, tŭm, hrơi đa, 3, ngày 30 ñu pia, hrơi 30 mlan 4 thŭn 1975. Ñu si ngă, ñu tuyên bố tơlơi kơ mă lŏn ala anăk Đêga drei. Anŭn yơh tơlơi kơ bình luận tơ Y Quynh anai msĕ si anŭn ñu bình luận, kâo bình luận tơ anai. Anŭn kâo bình luận tơ anai, čih anŏ tơlơi Y Quynh anai. Tơlơi bình luận. Anŭn ñu laĭ tơ̆n, ñu laĭ ta đồng bọn ñu laĭ. Ta đồng bọn jing, đồng bọn. Đồng bọn ñu laĭ anai, ih, kâo, laĭ Y Thanh. Y Thanh anai, Y Thanh anai, drei ka thâo krăl ôh. Anŭn ñu đồng bọn ñu laĭ. Ñu pia đồng bọn anŭn, ñu pia anŭn đồng phạm. Msĕ si anŭn chủ mưu msĕ Y Quynh, drei đồng phạm. Pơ jing Bác Hồ anŭn, ñu pia anŭn chủ mưu. Ñu đồng phạm ñu. Đồng phạm ñu. Đồng phạm đáng lẽ ra là ta thực hiện ñu. Ñu mă lŏn ala drei, ñu mơnah či anăk Đêga drei. Tŭn ai drei, msĕ si Ea Kleber anŭn ƀuôn Khit Sung Hên ñu koh, mĕ ama tŭn ai drei. Ƀiădah anŭn kơnơ̆ng lĕ, kơ bruă hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023 dih anŭn, yua Yuan mă tức nước vỡ bờ, vỡ bờ Yuan lĕ anŭn, ƀiădah ñu lĕ drei khủng bố, khủng bố. Ñu tơlơi dưi ñu, ñu čang klă drei tă. Msĕ si tơlơi ñu tĕ mă, anăk Đêga tơ Thái Lan anai hĭn ƀơi mơ̆. Yua dah ñu mă ngăn bĭt hăng phung Thái Lan anai tơ mă. Ƀiădah čih čang bruă anŭn drei ƀuh. Lăm čih čang. Aê Diê mâo mâo tha lui ôh ta. Aê Diê srăng gang ta. Laih anŭn Aê Diê kơčŏt lăm phung, rơpa phung quốc tế ñu quan tâm mơ̆ drei. Anŭn tơlơi kơ ñu ngă sat anăk Đêga drei. Anŭn tơlơi anai drei năm, drei lăp čut lăp nao anŭn tơlơi anai ñu Yuan pia ñu vừa cướp của vừa la làng. Ñu mă lŏn anăk Đêga ta ka anŭn. Laih anŭn ñu ur lĕ anŭn ta mă lŏn ñu mdjiê ñu. Laih anŭn ta ngă sat kơ ñu ta pô soh. Ñu kiaŏ pơnah dơ̆ng, kiaŏ pơdjai ta lĕ ñu ta dơ̆ng soh. Snăn kâo ƀuh. Tơ dŏng tê ƀuh, sĭt dŏng tê ƀuh. Dŏng tê lăng yơh mă tơlơi blŭ lĕ ih pô bình luận yơh tơgŭ anŭn. Yơh laih. Yua anŭn met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ih hmư̆ laih tui ayŏng adơi gơmơi tui kơnai mơi sơn ră lĕ ta ƀuh klă. Yuan anai lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, ñu hil kơ ta. Mă mơ̆ng rơnŭk ơi yă đưm hlâo laih. Yua anŭn ta jing pô phŭn pô lŏn. Laih dơ̆ng ta ñu ƀu brei kơ ta pơhiăp ôh. Laih dơ̆ng ñu lĕ hiư̆m pă. Ta pô mơnuih sat glưh đảng ta ñu. Hiư̆m pă đưm đă ră hlâo ta thâo mơ̆ hă, đảng ñu hă, ta ƀu thâo ôh. Ta hơdip mơ̆ng lŏn ala ta pô. Anŭn yơh ră anai ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ñu kiăng pơdjai mơ̆ng ơi yă ta đưm đă ră hlâo dih. Ta nao mŭt Phrô ñu lĕ ta Phrô pơdjai mơnuih dih. Ta đaŏ ñu lĕ ta đaŏ kơ Đêga. Ta ngă bruă lĕ ta đaŏ kơ Đêga. Laih dơ̆ng đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng yơh ñu lĕ. Yua anŭn hă anai lĕ abih mơneč tui ih ƀuh kâo kiăng tơña ih biă. Ñu ngă tơ anai hiư̆m pă ƀơi kơnưl quốc tế, ih rĭm ñu rơkĭ ƀuôn krŏng mơ̆ng anai pơ anăp ñu arăng dưi mơ̆ hă. Ñu tơwih ƀơ̆ng hăng čar Mi dơ̆ng tui ih ƀuh nhân quyền anai. Ih ƀuh mrâo anai, hrơi 10, 11, Mlan tơpăn tih. Ñu pia anŭn ký kết chiến lược phát triển anŭn trong 10 năm. 10 thŭn. Ƀiădah quốc tế anŭn ƀu chấp thuận ôh. Anai. Mă quốc tế kâo lĕ ƀuh mơ̆ tơlơi soh ñu, ƀuh ñu ngă soh ăt čŭp rup mbĭt, ăt chấp nhận mơ̆n, kâo thâo sa quốc tế anai. Yua anŭn tui ta ƀuh čar Mi lĕ ñu tư bản sa lĕ abih bang bruă ih ƀuh. Ñu ƀu lĕ ôh, dah soh lĕ soh ƀu lĕ ôh. Kơ ñu bơni nanao ih gŭt soh ñu lĕ. Pô dih tŭ ñu hiam mơ̆, pô dih hiam anŭn, sa ta ƀu thâo ôh lĕ. Lĕ ngă ñu. Lĕ pơmĭn ñu pơlăm dih. Yua anŭn ta dŏ mă bruă hă anai, anŭn sĭt nik kơ pô hăng ană plơi pla ta dŏ ƀuh hă anai. Mi lĕ ñu thâo ih, Yuan lĕ soh hơget ñu dŏ pơkrem lĕ. Yua anŭn. Tơdah ta pô tih kâo hăng ih anai ta blah anai ta kiăng. Samơ̆ ñu lĕ tơ̆ng mơ̆n. Pơdah blah pơjih ñu hĭ ta ƀuh bruă ta ngă. Anŭn ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ta thâo krăn lah. Tơdah anăk Đêga tơ ñu tơjuă ngă sat nanao. Hăng tơlơi đaŏ, kơ nhân quyền ñu pia. Nhân quyền về tôn giáo anŭn, arăng kăp gang anăp anŭn ăt nanao mơ̆n. Anai hĭn ñu sĕ si ñu, arăng ƀuh ñu, arăng ba ñu, samơ̆ tơ pia anŭn sĕ si lăm CPC. CPC anŭn ñu ăt tui tơlơi ñu mơ̆n. Anŭn tơlơi tui Yuan tơlơi tui nanao. Kơ yua kơƀah, kâo mĭn kơƀah anăk Đêga tơ tŏ jak ñu, tơ tar Mi dih. Pơ ta ngă tơ anai ñu pia vi phạm trang mạng ñu lĕ. Laih anŭn ñu sĕ si ñu ký kết ñu lăm tha ñu lĕ anŭn. Không được chở người này chống nước kia, chở kia, ñu mẹ, Thái Lan chở mẹ này chống hả, mẹ chăm một phao toang hả. Trang mạng có quyền lên án. Yơh mơ̆. Săn sĭt lăng anăk Đêga tơ anai hĭn sĕ si kâo ƀuh anŭn tơlơi truh brơi hrơi phrơi 24 anŭn. 24 tih anai. Čăm pah tơ ayŏng adơi ƀuh. Anai hĭn hlơi pô soh ñu mă pô anŭn. Theo cái luật. Yơh mơ̆. Tui kâo ƀuh anai kơ anai pah pah ƀing ƀuh anai tơ ƀuh anai. Ñu lĕ yua tơ gih ruă ruai YouTube anai yơh arăng mă kơ ta. Pơ tam ruai pơ 2018 dah lĕ mơ̆ lĕ ngă lĕ. Yơh lĕ. Sa. Pơ 2001 lĕ lĕ ngă lĕ, arăng mă arăng pơdjai kơ ta lĕ. Anŭn anai ƀing kŏ tlô asâo anai lĕ ƀing ñu ngă bruă Yuan anai ƀing arăng yơh. Mơi thâo pô, ƀuh anăn hŏ, mơi ƀu kiăng pơtah ôh. Tơdah mơ̆ng anai pơ anăp kơ ƀuh tơ mơi anai čŏp rup kơ tăm yơh. Mơi ƀu lui ôh. Yua hơget lĕ. Mơi dŏ mơ̆ng anai lĕ wơ̆t ƀing tơpul pă mơi čô kơ mơi lĕ mơi hmâo kơdŭn hmâo ôh. Yua hơget lĕ. Mơi nao lĕ kơ kăl. Kơ kơ luật quốc tế ƀôdah cộng sản ñu áp đặt kơ mơi. Lĕ đứng nước này chống nước khác mơi. Ta hmâo chống Campuchia ih. Ta kăn chống Thái. Ta mơnuih Việt Nam, ta khŏm chống cộng sản yơh. Yua anŭn ta mơnuih lŏn đa čar Đêga, mơi ƀu kơdŭn ôh mĕt wa, samơ̆ tui kơ pô rĕ ană kơ pô ră mă leh. Kơ̆t mơi kiăng huĭ. Yua dah mơi pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ kiăng hmâo tơlơi hơdip, ƀu djơ̆ mơi pơhiăp lĕ kiăng pơdjai kơ ană ƀôn sang ôh. Samơ̆ hlơi pô ngă bruă anai lĕ ƀu ngă ôh, ñu dŏ klŏm ban, ñu ñik ayŏng adơi ta pơdah đĭ anai lĕ. Ñu anai yơh mơi yap, mơi sơčih lĕ mơ̆ng hră mơar. Ană biă ñu rơdơi pơ lăn ñu nao. Tơ anŭn tui kơ thâo. Wơ̆t tŭ pơ Mi dih kơ ka, wơ̆t tŭ pơ Thái, wơ̆t tŭ Việt Nam hơnai mơi thâo. Pô hlơi ngă bruă asâo Yuan. Pô hlơi kiăng prai kơ mĕt wa ayŏng adơi pô, ta pô ră anai. Anŭn tui hơnai lĕ hiư̆m pă ñu áp đặt tăm brơi tăm brih lĕ ñu lĕ kâo lĕ ñu đăng đĭ hăng rup Mi Kem kơ mơ̆. Ñu lĕ kâo hăng hăn Mi Kem yơh ngă bruă jing kâo pô lĕ ñu lĕ plih Thái Lan ñu lĕ. Leh dơ̆ng plih yơh mă kơ ta. Pô prai guah anai lĕ kâo ƀuh tơ ñu đăng đĭ dơ̆ng anai yơh. Lĕ Y Quynh gơ̆, lĕ dơ̆ng Y Thanh gơ̆, Y Thanh gơ̆. Lĕ anŭn mă čơba lah. Lĕ pơsua prăk anŭn anai brơi mă ană kâo dơ̆ng. Ih ƀuh. Či pơ thông tin ƀơi ñu chính xác mơ̆n. Anai, kơ yua thông tin ñu čang brơi ta, pơdjŏ hăng ƀing ta. Ñu yơh, pô ñu yơh, čih čang pô ñu anai. Ih ƀuh anŭn, ih ƀuh anŭn, đơ Facebook ƀing ta mơ̆n anŭn, ƀing ñu anŭn, ñu mơ̆ tơm rup ñu pô. Anŭn yơh. Ñu tơm rup pô mơkăn. Ƀing asâo anŭn, kơ ta mơ̆ tlô ta ƀing ñu anŭn. Ƀu khĭn tơm ƀu kơ mơnuih kơ dah tơm ñu mơ̆ hiam kơ. Ñu mơnuih tlĕ mơnơ̆ng arăng lĕ, ƀơ̆ng lŏn arăng lĕ, gŏ pơnê arăng lĕ, tơ ñu tơ lĕ ñu nao. Ñu khĭn rup ôh. Yua ƀing ñu anŭn, anŭn. Tơdah ta tui ta anŭn mơnuih, yua kơ thằng không bao giờ chết đứng yua. Người thật việc thật. Đại diện tơ mơi anai, kể cả quốc tế, mơi mơsĕ mơ̆. Tui tăm brơi tăm dih kâo pơhiăp mơ̆, ƀuh rup mơ̆, mơi ƀu ngă yua hơget lĕ. Mơi ƀu hmâo xâm lược, ƀu hmâo xâm lăng, ƀu hmâo đánh đập, ƀu hmâo giết người bất cứ pô hlơi ôh. Mơi rơkâo hăng tơlơi bình đẳng. Leh dơ̆ng mơi rơkâo lŏn ala kơ mơi pô, jing mơi jing pô phŭn pô lŏn. Yua anŭn kơ mơi ngă. Anŭn tui lu ayŏng adơi ta ƀuh pơkŏn mơi ƀu thâo ôh, samơ̆ kơ mơi pô anŭn mơi ƀuh mă mơni pơtlon. Mơi ƀuh leh, leh dơ̆ng mơni pơanăp dơ̆ng. Abih bang bruă. Mơi hmâo kơdŭn kơ ka cộng sản ñu iâu kơ mơi. Hiư̆m pă bruă kơ ngă. Yua djơ̆ ta ngă anai yơh. Dah ƀu djơ̆ mơi ƀu ngă ôh ayŏng adơi. Yua găl mơi nao. Dah cộng sản mơi dŏ luật UN lĕ dah mơi soh luật UN. Thái ñu có quyền mă lah. Có quyền ñu trục xuất pơ anih lŏn čar Việt Nam xử kơ mơi. Yua hơget lĕ, arăng ƀu dưi mă ôh. Arăng thâo mơi dŏ, ƀu djơ̆ ƀu thâo ôh. Yua hơget lĕ, yua mơi ngă arăng nao hăng tơlơi găl. Mơi ƀu djơ̆ nao mă lŏn Campuchia, mă lŏn Trung Quốc, mă lŏn Yuan Hà Nội miền Bắc ôh. Ta mơi lĕ jing dah rơkâo kơ lŏn ala, lŏn čar tơpơngư ta pô. Yua anŭn ta tơđuaĭ. Hơnai ta rơbar hơnai tơ ih kiăng hmâo hră anŭn kơ hmâo dah tơlơi Mi ih thâo ih. Tơlơi Mi hơnai mơdah mơ̆, kơ tơlơi mơdah hră anŭn. Gih, kơdih anai, ƀing kơ rem gih ñu nao. Tơlơi ñu pơit anai, dua pŏk anai, anŭn, ta ih lăng. Anai, anai. Tơ jik thâo, tơ jik. Tơlơi Mi, jik kah mơ̆ jik. Kah, kah. Yơh. Săn mă tơlơi anai, anŭn, djŏp kơnuk kơna cộng sản anŭn lĕ kơ ta FULRO. Lĕ kơ ta anŭn ñu pia anŭn muốn lật đổ chính quyền. Anŭn yơh. Ih pơmĭn anŭn FULRO anŭn kŏ mjing ti Hà Nội hă lĕ kơ FULRO kŏ mjing ti anai. Ñu kŏ mjing, ñu pia bộ đội ñu sĭt ngă. Ñu čang lật đổ čim drơi anŭn ƀu mơ̆ ñu. Ƀu mơ̆. FULRO drơi anŭn ñu pia ñu chống bị áp bức. Ñu anŭn, các dân tộc. Mơi có quyền, mơi mơ̆ lŏn čar, mơi mơ̆ ƀôn sang, mơi mgang ƀôn sang mơi. Anŭn yơh. Lĕ mơi FULRO ƀu mơ̆. Lĕ mơi anŭn chống phá chính sách đoàn kết. Mơi mơ̆ chống phá ôh. Mơi anŭn phao anŭn mơ̆, ƀai phao anai yơh. Đaŏ thờ phượng, Yuan pia thờ phượng, tơlơi kơ kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Anŭn yơh. Ƀiădah lĕ mơi lĕ chống phá anai dih. Mơ̆n anŭn ƀing ayŏng adơi ta đe adơi anŭn, tui săp kơnuk kơna Yuan mơ̆n. Yơh, yơh. Laih anŭn phung quốc tế anŭn, ih ƀuh mơ̆ anăk Đêga adơi, mơ̆ng anai rơpa anŭn mơ̆ng Prăng dih. Bản đồ mơ̆, sơ đồ mơ̆, hla kơ mơ̆, anŭn mơ̆ čih, anŭn mơi. Ñu čim mơi, čăm, čim, čăm, čăm anai blah mơi, djai mơi, anŭn ai mơi čăp ti kơ̆ng kơ čih. Laih anŭn mă ruai, čăm hăng ruai čih. Rơđah hăng thŏng đai. Rơđah tơbiă prăč pơngao đai. Kơ yua đe adơi mơ̆ mơ̆ bằng chứng ôh. Anŭn mơi blŭ anai, anŭn mơi blŭ kơ tơlơi kơnuk kơna cộng sản tơjuă ngă sat anăk Đêga adơi. Ƀiădah anŭn ayŏng adơi ta mơ̆ anai lĕ anŭn kơ biă mơ̆ng mơi anai, mơ̆ arăng mă. Tơdah mă bằng chứng wơ̆t. Sa, pi dua anŭn. Arăng mă mơi, arăng mă mơi ñu anŭn. Mă mơ̆ mă mơi ôh. Anŭn yơh. Ih Thanh Ih Ban, ih ƀuh Ih Thanh Ih Ban anai mơ̆ mă Ih Thanh Ih Ban ñu tha lŏ. Thanh Ih Ban ñu lĕ mă lĕ kiăng mơ̆ pơkiăng kơ nao pĕt, mơ̆ nao pĕt ih, mơ̆ pơkiăng ih ñu lĕ ƀuh. Anŭn, anŭn. Ƀu klă anŭn. Anŭn tơlơi anai, anŭn tơlơi kơčŭt ƀing ta dơ̆ng. Tơlơi anai anŭn mơi thâo pô, Ih Thanh Ih Ban ñu lĕ pô anai pô tih dŏ ƀơi anŭn mơ̆n. Ñu pơmĭn lĕ ñu anai, ñu mĭn ñu ngă đa ñu, ih ƀuh tŭm thŭn dŏ ƀơi anai, ƀu nao pơ Mi yơh kơt lĕ. Dlô kơ ƀu bă ta anŭn, ta hiăp ƀu thâo kơ tha lĕ. Samơ̆ ta tha ta dŏ kret wơ̆t lư ană biă ngă, ană mơ̆n ngă, kăn ngă lăm ñu. Anŭn anai kơ mơi mơdah yơh lĕ kơ ñik ñak ană ƀôn sang ta. Đa lu met wa ayŏng adơi, lui wơ̆t ñu pap kơ ñu, ñu ƀu thâo hlô, ta anăm lĕ kơ ñu. Pơ ih ƀu lĕ kơ ñu, ñu ngă yơh. Anŭn lah, ta pơnah ta blah cộng sản, ñu blah ih mŭt tlôn, ƀu ih ƀu lĕ ñu pơ lah. Tơlơi arăng mă ta anai nô, tơlơi arăng mă anai phối hợp pơnŭm lĕ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ta ƀuh mơ̆ ayŏng mơ̆ adơi mơ̆ met wa ƀuh Mi ta ƀuh hưn dah ƀu djơ̆ ôh. Lah. Anai, hơdră kơnuk kơna cộng sản ngă kơ ta anai. Mă ƀing ayŏng adơi ta anai mơ̆. Anai, dơ̆ng ƀuh ƀing ta. Anŭn yơh. Ih mơ̆ mă. Jing anŭn phung anŭn anŭn, kâo lĕ pă, tơdah mơ̆ lŏn čar anŭn, kâo, nah, kâo lĕ anŭn kâo srăng blŭ mbĭt. Tơña tơ ñu. Yua anŭn ayŏng adơi ah, bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang anai, kâo khăp pap mơi sĭt nik đa mơi pơhiăp anai đa kơtang đơi, ƀôdah huĭ hil pô dih, mơi mơ̆ hil pô hlơi ôh, mơi hil pô hlơi ngă asâo Yuan, mơi hil kơ pô hlơi ngă pơgăn kơ bruă ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta dŏ ngă tơ anai. Bơni abih bang ƀôn sang khăp yơh.